Ei jibonot olode poille bar mui iyot ajil oi pacchongi Bihar Dana Siromoni. Agedi hono polla sujog no pani, ibe olode mor first time. Te Changma hodadi hoide hiyong utsorgo. Te jao ecche binde masor adaman, iyen olode sub village. Etto manje hiyong ei sub village-ot je gore tullon. Jidukko bab-bei ma-bon tumi iyen sohojogita gojjo, se loge agon amar mohot bhikkhu songho. Sigunore mui Changma hodadi olode juju janenei endokke ham gai gai ekjone guri no pare. Tai ecche jaok, debaboyo amare ja mone gorong ashirbad gore. Nole gorome ami no paillong. Jodio ba jor de, de jaok, mo hodani hoito ekka lamba solo oi pare. Mui jokke matric pass gocchong. Matric pass gocchong olode 82, 84 Ingreji. Sokke amolot jodokkani hiyong elo, ei Mizoramo sagala. Bekkani hiye sono seni, hiye olode tono seni. Building prai hom elo. Mui jokke sromon oyong, sokke 86 parapang de. Sokke ama Nunsuri mondireno iye, to, sono sini ni elode. De Changma gunor itihas arambo oyede 1952 Ingrejittun dhuri ami judi ijeb guri di oi, ibe olode 2025. Mizoramor itihas bappo sele gelle century bo sej oye de undi ai. Hodok 48, ibe olode hojoj. Then hojoj olode 28 hodokke. 48 ar olode ibe hojoj bojor. 25, 24 o dhor na. 24, 48 plus 24. 72. 72 bhabi so, 72 bojjor ami Mizoramot ette, ette, ette bab-bei ma-bon iddur porjonto lungei. Buro generation-un, siyot do prai bekkune pole jeyon doi. Mor ejo monot age, ei idur buro, ida honde? Oi, aro thoatte bu? Oi, oi, Komolachor. Buro generation-un pura sej oye, ikkunu olode ami Changma guno ei itihas solette olode mane second generation. Ettoman mohot ham, endokke adamot. Tumi bekkuno tomar obodan age. Senottei se tomar obodanan, unity yen, ekota boddo no oda do honodin endokke mane mondir tumi gori tuli no pariba. Senottei tomar sohojogita, tomar unity, unity nore mui dhonyobad dong ebong ki jujuyo gojang. Ecche 52-ttun dhurinei 72. 72 olode Mizoraman UT oye. Se loge Chakma District Council jormo oye. Amsuri hoite arambo gurinei oi Parba porjonto, iyeni olode goda Chakma inhabited area. Ago dinot khubi homi mondir elo, plus se iye 72 agedi, iyeni hongotte. Bhante yo hom ela. Hub hom, mane dega jeye. Ikkunu ette, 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 ikkunu ami idukko bhante, ecche bekkunor mui mone gorong ei adammebot jothesto mane ashirbad age. Idukko je ekku somare ei mohat punyo dinot je ami idukko bhante peye, iyen do amar hub mongol. Ecche aro iye sade jor di aro bondo oye. Te senotte mor ekkan guri onurod bap-bei ma-bon. Ami je jiyen, je jidu sedong sar. Jiyen amar puroni amolottun dhuri mane sanskrit mane roi jeyegoi. Dhormo, kormo, bhoj pabi, hi? Iyeni no thele ami ei elakat mane survive gotte hub kothin. Te senotte endokke jemon ikkunu prai prottek jagat NREGS homole arombo oyede, jokke Manmohan Singh Prime Minister elo. 2007. 2007. 2007. 2007 Ingrejit NREGS, National Rural Employment Guarantee Act to Parliament-ot pass oye, prottek state-ot mohot scheme. Iber darayo bohut kisu ei elaka, jemon income source, bajiber jodi songstha jodi ami no thai di oi, ami mondiro ami mane rokka gotte mane hub kothin. Te 2007 fencing arombo oyede 2005. Ibe olode 2025. Te hono babisa ei hoito mo hodani ekka iye or, borgagan em hono jinis o. Siyono thakke borgagan doro gore para, birat. Ui ama oboladi BSF pune thande siyot, birat mor. Aro ui oboladi dibe mor elode Nunsuri, dor gore para. Se morun nei. Karonan hitte? Ei je birat gorom, ekkore mane bijon biji pei. Bobissot, ecche ami second generation iyot. Endokke obosta. Amar nadin pudin, sudin o amolot obosta hi obo? Ami to dole pani yo hina obo. Te senotte ek loge, ecche ami jendokke gurinei hiyongan ami gore tulilung. Iyene ei hiyongane amare rokka guribo de. Goda manuchunore hiyongan rokka guribo, ashirbad guribo. Hiyongan olode ekkan bera. Bekkunor ghor, Bhogobanor ghor, songhor ghor, mongol kamona guribar ghor, gera ei mondire. Te senotte bekkunor ekkuno daitto roi jeyegoi ei mondiran amar rokka gorana. Umullo paniyan suge jeyegoi. Mui aro ekkan hoda hong, iyot bej lamba suguro or, iyen olode just somajo hoda. Ami judi sotorkomulok obolombon no guri di oi, gele porsu ne torsu mo sidu ekko research scholar ecche. Research scholar lo more hoide, te bile flood-o bepare research goracche de, PhD pebatte. Monge hudu hudu, Tabolok Bag, Binne Masor, ei indi Silgur, Nunsuri, oi Demagri, Digli Bag porjonto. Iyen Mizoraman olode hilly area, agedi olode Lushai Hill. Lushai Hill-or jonmo oyede olode iye, 52 Ingreji, 1952 Ingreji, Jawaharlal Dyer amolot. Sittun ette ette 72 Ingreji. Se akkedi Mizo district nangan bodole don de, Lushai Hill elode ai. Te 72 Ingrejit Mizoraman olode UT oye. UT-ttun ette ette 86 state oye. Iyen olode hilly area, mane iye, hi hoide, flood hoide hono suno no jai. First flood oyede, Tigireghat bazar gureyede, hon bojor de? Oi, oi, 95 birat Tigireghat bazar guri jeye. Te ikkunu flood hitte oye? Karonan hi? Ek nombor. Te more question bijer olotte. Te Kaptai Dam an iye oyede, olode Pakistan amolot. Agedi indi pani no elo. Ma ekka iye olode. Iye sigon gurinei iye de. Sora. Jokke Kaptai Dam an gormo oye, sittun gurinei pani iye oye oye. Mo age diyen karone oi pare idu flood. Ekkan olode doroja, sogan doroja age Kaptaiyot. Mui jene seyonggoi. Hoito pani bondo gocchon, sokke flood oye. Aro ja kichu mane environmental je destruction oi, jemon ei fencing en. Madiyeni, goda madiyeni, ei je potghat, ei je idu baneyon, goda madiyeni porette olode Borgangot. Ikkunu madir buk buri utti. Debabo gulung guribo. Ei flood oi jebo. Te senotte ikkunu ami jendok guri mondir iyen endok guri baneye. Mo uddessogan hotte olode ami bekkune milinei ei sob prakritik je jinisseni amattun ekota boddo oinei mane rokka gora puribo. Nole bajiber hono upai nei bap bei ma. Te hingiri nei, jemon amare do politically Mizoramot ami agede dibe MLA marginalize. Iyot social impact assessment je iyegan je hono ekkan boro boro, jemon iyot bridge-o banor. Iyen bridge-o edok jon sara olun, Covid-o karone sara no oi. Sokkettun durinei iyen. Hintu ei bridge-o banadonde sotto, iyen do birat project. Social impact assessment. Mane somajot hi gom bojong oye, siyen dole dale research gocchon. Ei je fencing idu jeye, Indo-Bangladesh border fencing. Iyot social impact assessment. Somajor khoti hi oye, bojong hi oye, gom hi oye, iye hono jone tumi amiyo ami no babi. No doubt compensation peyon, aro iye bebak. Hi hi, sini do dugo. Changma hodadi hoi, iye, Ingrejidi hoide solatium. Changma hodadi olode dukkon tui je jaga di peyot, se dukkon honde dibettei poriskar mulok kichu tomare poriskar guribo sorkare. Hintu social impact assessment ejo porjonto mane bana no oi. Te senotte ikkunu ei impact, jiyen assessment, somajor khoti, gom, bojong, tomattun, bekkunottun, amattun, iyen dole dale mane rini sa puribo. Somoy peyo, ei iyen olode tomare hojoli goja, amattun ikkunu sotorko obolombon gurinei mane tha puribo. Ikkunu jemon bohut jon Nunsurittun oi idu elak, elakkun. E sobabo. E no paronde karon olode pani crisis. Agedi ma bonuni birat birat iye loi, hi hoide madat iye gurinei, hi hoide hum aninei pani boyon. Ikko prai dega no jai se. Siddur ami mane progress oye. Ei bekkune orane maide goro. Agedi hoj pabi ela, buro buri jokke ibuni ela, umile nangi nonge. Te senotte ei je tumi ekotagan degeyo, ekotar sotte do ei dhormo onusthanan mane je ikkunu poripurno oye. Bhogobano ghor je ami banei di, mane banei pacche. Senotte iyen olode bekkunor mongol. Ar bejo hi hok, bekkuno idu mor hojoli, ikkunu olode jiddur pare pittimi bohut harap oye, sotorkomulok obolombon gurinei tumi tomattun, amattun, bekkunottun mane tha puribo. Nole bobissot ei pittibiyanot bajte khub kothin. Ei je tumi rini so pittibi. Bana samanyo iye oiyo. Tumi do jim mane TV so, iye so, iye mobile-e, mobile-e. Israel, Israel oi Palestine. Se iyegan rini so. Palestine-une goda mori jadon goi. Nole do siyen tara jagani. Ikku Russia loi Ukraine rini so. Amiyo judi bobissot ei je amar nadin pudin ei madit dole dale baji thebatte amiyo judi kunottun dure ma bon jidukko ami thubeye jodi sotorkomulok jodi obolombon no guri de, o mane sotorko mane hi? Ei environmental amar protection gora puribo, paniyeni rokke gora puribo, aro nana bojong jinisseni amattun mane pela puribo. Ami do environmental destroy hoide siyen ode birat buje dede yo, balokkon lagibo. Te jao, tobu sot kade. Ei sob jinisseni, sero pala ama jinisseni jara agon, bek amattun rokka gora puribo. Ei hoyekkani hoda toma sidu gojenei, hodar batar maddhome mor jodi bhul truti oi de oi, mui bego akke songho sidu mui map sang. Ei hoyekkani hoda gojei dinei mo hodagani iyot thum gollung. Sunilong.